ndikulandireni kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe uzamitsa chikondi pakati pathu ndipo yakwana nthawi ija imene timupatsirani programu ya Catholic Perspective ndipo lero muli ndi ine Sam K ndipo ndili ndi alendo mu studio muno iwowa Bambo Louis Chikanya komanso Bambo Elias Chizule. Mwaswera bwanji Bambo Chizule? Ndaswera Sam, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Bambo Louis Chikanya. Ndiri bwino zikomo. Tathokoza. Omvera monga tinanena kuti Catholic Perspective ndi program imene timakupatsirani ndithu nkhani zosiyanasiyana. Lero takubweretserani nkhani yokhudzana ndi kusankhidwa kwa Papa watsopano kuno kwathu. Titero kuti mdziko lonse lino Papa ndi woyimirira mpingo malo mwa Petro koma amene anapatsidwa ndithu mphamvu ndi Ambuye mwini mpingo. Habemus Papa mudiyambe ndi Bambo Chizule. Mawu a Chilatini amene amakambidwa mnyengo ngati zimenezi anachokera pati? Mawu amenewa tanthauza kuti tsopano tili ndi Papa. Mawu a Chilatini amene ma cardinal kawiri amakhala dean of cardinals kapena Cardinal Camelingo amodzi mwa amene ali akuluakulu ku gulu la alangizi a Papa. Pambuyo pa chisankho chosankha Papa amene ayambire kutuluka ku bwalo kumene anthu amakhala atasonkhana ankhani kudikirira kuti timve kuti kodi Papa watsopano akhale ndani. Amanena mawu amenewa popeza kuti chiyankhulo cha mpingo ndi Chilatini, ndiye mawu ali mu Chilatini kuti Habemus Papa, kana kuti tsopano tili ndi Papa. Chifukwa amayamba abwera iwo kudzanena zimenezo kenaka pambuyo pake pamene Papayo amabwera. Chabwera tsiku lonena mawu amenewa kuti Habemus Papa ndi tsiku lomuonetsa Papa. Chabwino. Mwina lero lino mawu amene osangakhale ogwira bwinobwino nanga si masiku apitapo kuti mwina ngati kuli kuti tiyankhule Chilatini chikhale cha mtundu wina malingana ndi grammar. Ayi mutiuza program yake ndi yomweyi. Bambo Louis Chikanya tinakambira napo nkhani yokhudzana ndi conclave kufotokozera anthu azindikiritsa mmene tiyembekezerere. Tinafunsa napo mafunso tiyembekezere papo tani then zachitika. Tiyambe ndi period imene yatenga conclave kubweretsa Papa. Mungayipange describe motani potengera kuti mwina maonapo mapapa angapo akusankhidwa mnyengo zathuzi. Period imeneyi ndi yodabwitsa kuti yafulumira kapena yachedwa? Tikatsatira mbiri recent history mapapa amene mwanenera amene takhala taonapo sizikumachedwa. Tinaona last program I think kuti mbuyomo zimachitika Papa chaka chathunthu sanasankhidwe, miyezi yambiri sanasankhidwe. The history tells us kuti tawina tinali ndi Papa fupi zaka zitatu, tinoti zaka zitatu miyezi Papa sanasankhidwe. Koma posachedwa apa if I quote one cardinal amene kuti masiku ano chifukwa cha technology kuti anthu akumadziwana sanka mosavuta. Ma cardinals they are able to know each other potengera mwina pa ma social media. They meet in different fora ndi amadziwana komanso akakumana people talk. Ma cardinals present the issues and they are able to know to follow each other. They mposavuta kudziwana and zimene zimapangitsa kuti conclave isatalike. Chifukwa kamodzi ngati for example Pope Benedict the 16th anasankhidwa voto imodzi palo imodzi watuluka Habemus Papa. Then Pope Francis 3 ballots. Yachitatu uyu 4. So singachedwe for just minutes. Chabwino. Bambo Elias Chizule, tsopano ndi mmene timakambirana mbuyo muja munanenetsa ndithu m'maprogramu athu amene aja amene timafotokozera kuti ndizovuta kupanga predict
koma taonapo pambuyo nopoti papa wasankhidwa pomatuluka ndithu makripi ena ndi ena anthu amene ali ku Rome uko pongoyerekezera kuti basamafunsa mwina ma religious sisters ndi zina kuti mukuyembekezera ndani recorded before pano zimaoneka kuti at least they were closer to the truth kuti adzidzimuka zachitikadi kuti wasankhidwa ndi ameneyi. Koma kwambiri funso langa kwa inu ndira kuti are you surprised kuti mwina musankhe ngati wansembe, because I know kuti mukakhala ngati wansembe answer ndi no surprise, koma no tufuna uzukuta kudzera kwa inu bambo kuti pabwera Cardinal tiziti Pope Leo koma anali Cardinal Robert Francis Provost. Were you surprised, Muta? I was not surprised. Popeza mwana kuti ndinga wansembe ndifuna kuti ndifotokozere please mwina anthu athoma tutsaditi magripi kuti ayi panali wina amene anthu ena amanena kuti ife tikuyembekezera wakuti izo zitauchitika olo takhala kuti mwina bishop wa kwathu kuno kapena ali nawo Cardinal. Okay, fine. I see. Paulo panopo ku Africa anatuluka ndithu mawu ambiri ona kuti tufuna wakuda but papa amatha kusankhidwa nali. So as a priest poyamba komanso munthu wachikhulupiriro cha Chikatolika ndiona kuti I'm not surprised because aliyense wa makadinala athautani kusankhidwa. Koma again as munthu mongo zukuta titaunena kuti I am not surprised in a way chifukwa cha zinthu zingapo chabwino. Tikati tione papa amene Cardinal Robert Francis Prevost ndi Cardinal amene wasankhidwa zaka ziwiri zapitazi. You are right. So no si kuti anali Cardinal otchuka kwenikweni odziwika kwenikweni komanso kumene analiko sikuti anali ngati anali bishop wa diocese ngakhale kuti anakhalapo maudindo akuluakulu monga ku chipani chawo cha Augustine. Koma atabwera ku Vatican Papa Francis atawayitana ku Vatican anapatsa udindo umene unali owaonetsa poyera kwambiri. Chifukwa anali oyang'anira dicastery kapena kuti ngati ministry ngati kuboma kwete dicastery ya mabishop imene ndi dicastery yaikulu kwambiri fa imene imayang'anira mabishop kasankhidwe ka mabishop komanso kasankhidwe ka makadinala. Ndiye ndi unduna ndithu kapena nthambi yaikulu ku Vatican kuja imene mabishop ngakhalenso makadinala anzawo amawadziwa. Chabwino. Komanso ndiye kuti ndi amene amawayang'anira kumene aliko. So pa chimenecho ndi kulumikizana ndi makadinala anzawo ndi mabishop anzawo I see kuti you somebody who was very close komanso as very close I mean as known. Kachiwiri sindingadabwe chifukwa chonena kuti iwowa anasankhidwa ndi Papa Francis. Ndiye kusankhidwa ndi Papa Francis kukusonyeza kuti mwina pa zina olebe ali olumikizana mwina mu maganizidwe ndi opinion ndi zoteroso. Choncho mwina anthu poona kuti Francis mene anachitira atha kukhala kuti mwina tisankhe amaganizidwe ofanana nawo. And then pomalizira penipeni tikati tione mfundo zawo zimene iwo ali kadinala ngakhale ali bishop mukati muone moyo wawo ndi zimene akhala kuyankhula kugulu muona kuti ndi zimene Pope Francis amanena zina zambiri ndi zoti zofanana. So maybe mwina anthu popeza makadinala ambirinso amene amavota ulendo uno anasankhidwa ndi apapa amene atisiyawa kutheka kuti ambiri anali amaganizo ona kuti tipitilize legacy ya apapa amene atisiyawa. So mwina nditha kutero ndithu. Chabwino. Do you want to add anything Bambo Lucy kanya pankhani ya reaction yanu ngati wansembe mu mpingo wa Katolika mwalandira papa watsopano mwamva kuti ndi Cardinal Prevost amene ndithu watenga upapa, inuyo reaction yanu mwina can you express it kapena tipite pafunso lino? Mosa siyana kwambiri ndi abambo. Papa Leo
sikalekera mena nasankha kukhala cardinal 2023 omwe 23 yeah. anachoka ku Peru sikalekaleso about 2015 wita ku Vatican. Okay. Ndeta anali ngati chabe ongoyang'anira ka nthambi kameneko nde chaka cha 2023 kwasankha dikoni sole cardinal and really I don't know many cardinals. I didn't know many cardinals until apapa pamene timati tione makardinal amene akalowe conclave nde timapanga zukuta makardinals. Koma before that I didn't know many cardinals including Cardinal Robert. I was surprised. Okay. I saw Atapanga mention the name. I said, which cardinal is this one now? So I started to going back. Okay. So I don't think I'm alone. I think many too. Oh yeah. What mauna makardinal zena odziwika kale. Wakuti watu kumasoti ena mene ya mapanga ujene maganizira makardinal ena basi paliso kuchuka kwambiri. Koma Cardinal Robert sana bwerepo. Sana bwe paliba mina sinkana wacho mwena kwawo komwe kukapena tikamamva mwena anthu ena kunena unota mwina Americans were surprising American cardinals ku Latin America. Cardinal Prevost anali ndi ndogo wina umene mwina siti kuchula kwambiri umene amade pontifical amatsogolera pontifical commission ya ku Latin America. Kusonyeza kuti bungwe la papa loyang'anira nkhani za ku Latin America ndana nitsogolera ndiye unaliso dindo ku patikizira pa dindo umene anali nawo woyang'anira mabishop. Ndi kasankhidwe kama bishop komanso makardinal. Udindo maudindo awiriwo anala mphamvu koma kuti anango atenga chaposa chedu apo. Choncho anhambiri mwina samakamba kwambiri koma anali maudindo amphamvu kwambiri. Koma chifukwa choti amakhudzana mwina ndi makardinal ndi mabishop. Definitely mabishop wonse olo makardinal wonse amawadziwa iwowa chifukwa iwowa ndi amene anali ngati bwana wawo komanso mkulu wawo nthambi yawo imene ya dicastery for the bishops. Komanso ngati pontifical commission yang'anira Latin America ndoti ngati continent yonse analiso ndi udindo waukulu wopatsa papa omayang'anira zinthu zokhudza kulumikizanitsa apapa ndi Latin America. International relations plus bingo ya papa. Chabwino. All right. Back to you Bambo Louis Chikanya. Tinamva ife ndipo palibe watsutsa kuti Papa Leo anachokera kapena anabadwa ku America ku Chicago. Sopano ataphunzirako choncho walowa onsembe ndi utumiki zaka close to 20 akagwira ntchito ku Peru. I think zeko America ndizodziwika bwino ambiri amadziwa kuti tizizibwereza tiwathera nthawi anthu koma ku Peru chikhalidwe chawo anthu aku Peru njotani kapena kaganizidwe kawo ka anthu aku Peru kumene Papa Leo anakhalitsako kwambiri mwapezapo kuti ndikotani ku Peru. Yeah, by just this word Latin America, just remember my history, makamaka theology, mene timaichula kwambiri kuti liberation theology. Ku Latin America, kunali mavuto kwambiri mbuyomo. You remember Bishop Oscar Romero, if you have heard about Oscar Romero, ochokera ku Ecuador. Ecuador ndi neighbor a Peru. Pali Peru pantunda apa, pali Bolivia apa, pali Brazil uku, kuli Chile kumusiku, kuli Argentina. Maiko amenewa anavutika kwambiri nkhani ya ma rights. Usogolere wa nthawi imeneyo amene amalamulira mboma nthawi imeneyo mavuta kwambiri kunzunza mpingo, kunzunza tu. So mpingo was coming in to fight for the rights of the people. So kadera kameneko paliza kwa Peru ndi ena amene azungulira kumeneko anali ndi patabwera maganizo amene auti anthu have to be liberated. And panabwera so
ma school, ma seminary, they were teaching liberation theology. No, we have to be liberated. Even Jesus Christ did the same. Amapanga liberate antu. He wanted kuti antu akale free. That's why even they give the example of anapita mtempili ambu Yesu. The aim was to liberate the oppressed. Chifukwa antu were oppressed. Mansuza antu aliese agule ngosa yokapereka sembe mutempile usagule kuna ulikose usabwere ni ngoso chokera kunja ukere ndi amasintha ndalama musakala bwino bera antu all those things ndi ambu Yesu. One reason was kuti antu chamba mwana akupanga abuse the temple koma kachiwiriso akupanga abuse antu. So he wanted to liberate people. Then with that mentality, that liberation mentality, many zaza so kwambiri kadira kumene kukuperu ndi kwinako. Now I'm not surprised kuti he chose Leo. Okay. Why choosing Leo? That mentality of liberating people from oppression. Chifukwa tiona mwena kutsogolo kuchokera pankhani ya ma rights kumene. Kalata mena nalemba papa Leo wa 13 ya chaka cha 1891 mene amachula kuti rerum novarum ndoti kuza zinthu zatsopano. Maka malemba ngani kuza labor and capital. Mene anthu amazuzira anthu akalemba ntchito cha all those things. So zimenezo zikuchokera ku background mene. So ku Peru it's that type of mentality. Chabwino bambo Elias Chizule mwina nkonjezerapo makamaka chikhalidwe chenicheni cha anthu kupatulapo za kubwera kwa Chikristu kuti mwina anthu atembenuke mtima komano anthu kapena mwapezapo kuti chikhalidwe chawo nchotani. Mmene yafotokozera father poyamba nkhani ndiona kuti anthu poyamba tuwatenge kuti ndi anthu amene akuchokera ku background yoti amazunzika. Makamaka maiko ambiri achulacha anali pansi pa ulamuliro wa ma asitikali awa mangolanda dziko kumalamulira. Ma military juntas. Koma tikakamba za chikhalidwe chenicheni cha anthu aku Peru ndikhozona kuti nchosasiyana kwambiri ndi cha anthu aku Africa. Tikatengera za chikhalidwe chawo chakale. Chifukwa ku Peru kuli anthu nkhozochula molondola machudoti makwencha ndi ma Aymara ndi amene ma original people ndi amene ali akumene koko ngati mene tilife mene tinabadwira kono ngati mabantu akumene koko no ma originals adakalipo mpaka panopo. Ndiye koma kuna apita no anthu achi Spanish amene akakhala ngati kuti ngati mene anabwerera ma British kuno. So anapita kumakalamulira umene kuja anthu acha koma gulu lambiri ndimene ndanenali ma Chikwincha ndi ma Aymara people amene ndi azidzukulu ma descendants gulu lina tinkaphunziranso kucheni kuja ku history ya kuno kumalawi amati the Inca Kingdom kapena Inca Empire. Ndi amene wawa ndi anthu amene amene ndeno panopo zinakhala ngati zikuphatikizana just like here masiku ano chikhalidwe maphatikiza za zungu ndi za makolo athu. So ndikhozonena kuti ku Peru ndikosiyana ndi ngati ku Europe. Chifukwa ku Europe chikhalidwe chawo ndi china chimene timachitenga kuti chapaderadera pamene ngati cha ku South America kuphatikizira Peru ndichosasiyana kwambiri ndi kuno chifukwa kuli za tradition kwambiri ndi ma customs a tradition. Tikatengeranso nkhani ya kutukuka kwa dziko la Peru. Peru ndi middle income country. Sinafike poti ndi dziko lochita bwino. Ndi dziko beroti ngakhale mavuto sitingasiyane kwambiri ngakhale kuti mwinano matauni yo mwina chani zili patsogolo koma si dziko lotukuka ngati mene ali maiko aku Ulaya komanso ku North America. Ndithu. Chabwino. Now bambo Louis Chikanya kutengera ndi context imene itaidziwa Peru ndi kudera kumene Pope Leo akakhalako close to 20 years kugwira ntchito kumeneko sindikudziwa inuyo mutumiki ansembe kandi ma religious mukakhala mukutumikira chimachitika nchani pakati pa chikhalidwe chimene mmapeza dera limenelo ndi inuyo kuti muli chikhalidwe kale chanu who changes who?
Yeah, Chabwino, some very good question. I've never been a missionary, I've lived with missionaries. Chabwino. Mene amapangira behave. Chabwino. Maso zimene amakhulupirira. All right. Missionary samauzidwa. Akamachoka kwawo amauzidwa kuti kumene akupitako he should be part of the people. Amene wapeza kumene kuja. Okay. Iyeyo asabwere ndi imposition ya zakwawo. Okay. Iye atenge zimene wapeza kumene zimene akuchita anthu. Mmene tu amakhalira ama missionary amene tatakhala nawo amene timadziwa. I remember abambo Yohane, abambo Julio, there's bambo ambiri. Amati akabwera tikamacheza nawo anabwera kalekale 1960s. So they were part and parcel of the people. Amadia zimene anthu amadia telele dia nawo kumwa amagona timabwinja ndithu akapita kwa station amagona mkanyumba ndithu mmene amachitira ena onse kumacheza ndi anthu. So they were doing that. So in the process amaphunzira culture ya anthu meneko kulankhula. So vehicle of the culture and the language. So amaphunzira chilankhulo. The first thing akabwera missionary amamtumiza school ya chilankhulo. Okay. Akaphunzire anopa ena amapita kumuwa ena masiku ano ngakhale konkuno kwathu ena amapita ku Mlale amakhala ndi asembe kumeneko ndi anthu maphunzitsa chilankhulo kuti adziwenso culture. Chifukwa culture yathu timachita express in language. Okay. So zimene missionary amene ochiti Papa Leo anapita kutoka ku Chicago kupita ku Peru at 1985. Okay. Kutoka 1985 mpaka 2015 I think. Okay. Pamene anadza anabwererako briefly kupita ku Chicago then kumapita ku Vatican. Ndi anakhala zaka zambiri kumeneko. So it was fully inserted into the culture of the Peruvians. So fachake ena they say he's a Peruvian. Of course anakhala ndithu zaka zambiri ku Chicago kwa izi Chicago yan anyway. Okay. Komanso ukuswa khala kwambiri anthu ambiri so kumdziwaso kwa basi huko. Audi Chicalo diocese? Yeah, matana Peru. Anali ndithu prelate kapena ordinary wa diocese imeneyo bambo Chizule. Zimarani kuti mpaka missionary apeze citizenship ya dziko limene akugwirako ntchito kapena ndiyowa tinene choncho kuti adakonda chikhalidwecho kapena ndi ntchito imene inawapangitsa kuti I think kuti nthane nazo ndingokhaletu citizen kuti mwina pamakhala pressure ya ma visa and the like. Okay, mina tingotsindika una kuti Papa Leo ndi citizen wa ku America ngati mbadwa ya ku Chicago. Koma is a naturalized citizen wa ku Peru. So madziwa kuti citizenship timatha kuipeza munjira zosiyana-siyana, kubadwa, kukwatirako, kukhalitsako, zinthu ngati zimenezo. Nde iyo khalitsako ndi imene amachita kuti citizenship kapena umbadwa oupeza chifukwa chokhalitsa, naturalization. Okay. Ndiye ndizosadabwitsa kuti iwo atakhala ndithu zaka 20 chipitire 1985 kumaza choka 2015 kupita ku Chicago kumene anakatenga udindo wa ku Japan. Ndithu akumene koko anachiona ndithu kuti nchokwanira komanso iwonso ndiyesa kuti azithawukira bwino ntchito yawo. Mwina anangopempha kuti bwanji ndikhalenso ngati wakonkuno kuti apange formalize kuti is a naturalized citizen. Mukuziwa kuti olo ku Malawi kuno malamulo amati ukakhala zaka 7 utha kupempha umbadwa umene. Chimodzimodzi ku Kenya ndi chimodzimodzi ukakhala zaka 9 umatha kupempha kuti ndikhalenso ngati naturalized citizen wakuno. Ngati dziko lolibe vuto amakulola ngati kunoko aliponso ansembe osiyana-siyana amene ali nayo citizenship ya Malawi. Ndiye umakhala kuti anthuwo akhalitsa komanso anthu angovomera ngati mmene alira ambwera yani aja kunzuzu kucha kuti nganene kuti waja anabwali zaka 20 chakuti panopa ali zaka 73 ndeti zinena kuti kwaira mwina susakwadziwa amene akwadziwa ndi anthu Malawi ndi mmene moyo wonso wa Papa Leo ulili kuti akhalitsa kwambiri ku Peru kotero kuti anthu ena amawerengera kuti ndaku Peru. Koma tikatengera kuti kwawo kuti anabadwira kuti ndi ku Chicago. Chabwino. Ndithu.
Alright. No, mene mukutitsatira iyi ndi Catholic Perspective. Lero tukambirana nkhani ya upapa wa Leo 14 amene ndithu anali Cardinal Robert Francis Prevost. Tikumva ndithu mu programu yomweyi kubadwira ku America ku Chicago, koma ntchito anakagwira ku Peru ndipo anapeza chaunzika cha ku Peru. Tikufuna ndithu tithandizane kuti pamene ayambe ntchito yawo pa 18 May pano ayi ndithu tikhale tikuwadziwa bwino ndipo tizitsatira. Mwina tingonjezera kuti zimakhala chonchi kuti mmene wasankhidwa kuti inu ndi papa ndiye kuti inu amakhala no citizen number 1 wa ku Vatican imene so ndi dziko paroka. Ndiye kuyambira lero plus makadinali onse amakhalanso mbadwa za ku Vatican. Ndiye mwina zaunzika wawo wa ku America ndi ku Peru tiziwale masiku ano iwo ndi citizen number 1 kwawo ndi ku Vatican. Wa ku Vatican. Ai odala maiko atatu okha. Maiko atatu. Alright, ai chabwino. Bambo Louis Chikanya, tsopano tikuyang'ana nkhani ya ku Peru, utumiki wawo. Mwina nkuteka mudziwapo kanthu mwafufuzapo kanthu kuti kodi anatumika bwanji. Zikumamveka ndithu kuti zikuoneka kuti anachilimika. Ine pamene tumapa gwira kapena pamene pamandigwira mtima ndipo kuti anaenda 2 makilomita ochuluka kuti kuyenda, so it's like it not like moving to koma ngati walking. Muti thandiza pamene kuti nizona lero anaenda diwapasi. Zimene zisinapeze. I didn't really study kwambiri kuti anagwira bwanji ntchito ku Peru. Apart from kuti he was primate kumeneko. Yeah, zoti anagwira ntchito molimbika from some here says ndi anthu. Yeah, koma in details I didn't study it. So I may not I've not come across kuti anaenda makilometers. Ine silikizira kuti ali ku Peru amakhala ndithu almost ngati munthu aliyense kumeneko. Chifukwa ndaonapo ngakhale zithunzi komanso kuwerenga zina kuti hayi kuvala majombo ndithu magamboots acha ndi mathayi zina kumakhalanso ma floods ngati nayo ku chigawo chakumweracha amapita kumalowa ndithu ndi magamboots awo mu manyumba mujananenera kuti ku Peru uko ndi kuno sikosiyana kwenikweni. Ona manyumba ake mmene alili ndi kuti majombo akulekeza nthu cha mabondomu koma ali bishop wa kumene kujako amapanga ndithu zinthu za mtundu umenewu pamodzi ndi anthu ma citizens komanso a Khristu akumeneko. Ndiye amapanga ndithu moyo ngati mmene amakhalira Papa Francis pamene anali ku Argentina. Makwera basi nthawi zina Papa Francis uchi. Koma wawa ndithu kuyenda mtunda kukhala ndi anthu mmatope kumafukula kumene nyumba zimene zagwa zimenezo zinthuzi taziona maso tawerenga ndithu kuti moyo unali wotero kumeneko. Chabwino. Ndipo penepo ndikuputsanso kuti kumalawi kuno aepiskopi athu amapanga zimenezi taonanso mzithuzi mbuye kukaronga ukwamaya yes amakwera mapiri kuti kusungapiteso galimoto akuyenda wapansi. Now let's break a little bit pa nkhani ya upapa wa Papa Leo. Tibwererakonso komano tione moyo wa usenti. Chifukwa kale ndiye kuti mwina timazimvera patali koma taonapo munthu amene akundako ku Malawi Papa Yohane Paulo wachiwiri canonized. He was canonized saint tikuona koma anakhala moyo wathu ndithu tilipo. Now ndimene takambira za moyo wa Cardinal Prevost ku Peru koma kufananizanso ndi mmene tikuchitira kuno kwathu ku Malawi atumiki a Mulungu ndendende kukhala pamodzi ndi anthu. Taonanso kuti Cardinal Prevost ali ku Peru konko adakali bishop kumayimba ndithu Christmas carols ndi anthu choncho normal life. Koma palulali kumene tinamvapo ndithu kwathu konkuno mukamalalika kuti masenti ndi anthu they live ordinary lives koma no amayesetsa kuchita kwabwino. Timafuna kuti mutatiunikirapo kuti kodi titadzamva tsiku lina kuti Papa Leo wa 14 ndi saint koma zochitika zake tikuziona ndi kuti ordinary bwino kulimbitsana mtima pa ulendowo ndi a Khristu tsopano pamene tikukhala. How should we live? Tachita break pang'ono kuti tiunike no moyo wa ife a Khristu amene mmatitumikira pa ulendo tili pa ulendo ndithu.
tikuyenda motani? Okay, senti kapena kuti oyera ndi anthu amene amaulutsidwa ndi mpingo nena kuti awa moyo wawo anthu awa akhala moyo wachitsanzo umene akhristu ena atha kutengerapo makhalidwe yawo ndi umoyo wa mtundu umenewu. N'chifukwa chake mpingo umaulutsa mayina anthu ena kunena kuti uyu ndi oyera. Koma sizotanthauza zoti oyera ndi okhawa ayi. Ngakhala azigogo athu, azibale athu, chifukwa nkuteka kuti ngakhala olojimwa amene oti timamudziwa anali manifest sina pa nthawi imene akumwalira anayanjana ndi Mulungu ndi oyera. Koma mpingo umangotchula ena mwa amene kuti kudzera moyo wawo fitengereko chitsanzo. Ena ndi apapa, ena ndi mabishopu, ena ansembe, ena akhristu eni ake. Kwathu konkuno ku Africa takhalapo ndi anthu malay people amene anakhala moyo onena kuti mpingo unaulutsa kuti ndi oyera kuti moyo wawo ukhale chitsanzo kwa tonsefe, ngakhale ife ansembe, ngakhalenso mabishopu. Namvako za amalitiri aku Uganda, namvako za Josephine Bakita, namvako za panopo kuli anthu angapo, pali Julius Nyerere wa ku Tanzania, pali ndanu wa ku South Africa Thomas Lodwa, komanso ku South Africa ku Ngome kuli sister wina kumeneko amenenso ali pa ndondomeko panopo, ali pa stage mati blessed. Koma ali pa ndondomeko yoti nawonso atha kukhala apapa nde atha kukhala oyera. Tsono ndondomeko ngoti mpingo suna unayika ndondomeko posafuna chisawawa kuti kodi tidzingosankha wina aliyense kuti abasi uliso atha kukhala chitsanzo. Nde unayika ndondomeko kuti poyamba pazikhala kuti munthu uja malingana nkudera kwanu mmene mwakhalira naye poyamba pakhale pempho lochokera kwa akhristu eni ake. Mwina izinso tiunikire akhristu tazizidziwa kuti munthu akhale papa oyera poyamba pamakhala pempho imene anthu kudera kwanuko muyenera kupititsa kwa episcopi wa diocese. Imeneyo imakhala pempho lapadera kuna kuti koma mmene anakhalira Samukalimba kwathu pali ife tikuona ngati ndi munthu woti atha kupangidwa kuti akhale nawo pa ndondomeko kuti akhale wachitsanzo. Ndiye kuti abishopu amayenera kuti pakhale ndondomeko yofufuza khalidwe la munthu uyo, ndipo amakhala kufufuza kafukufuku molumikizana ndi iwo, akalumikizananso ndi kwa papa mmenenso kuli dikastale imene maona zimenezi. Ndiye kuti pamakhala kafukufuku woyenerera kuti aonedi kuti kodi munthu amene yodi moyo wake unali wachitsanzo, ndi amayika ma independent people okafufuza munthu uyo. Ndiye pamafunikanso kuti mwina moyo wake pakhale ndithu kuti panali ndithu ngati mirakuli moyo wake, china chake chinachitika kuti munthu aonetsabe kuti anali wapaderadera. Nde sitingangoti anali wamakhalidwe abwino, pamafunikanso mirakuli komanso kuti makhalidwe abwino pasaonekenso kuti panali zoyipaso kwambiri zimene zinawo mbaliso ya munthu yemweyo. Ndiye ndi ndondomeko imene imafuna ndalama tifotokozeretu ndi maulendo amenewo. Mwina akafuna kukumba ngakhale mtembo kumene amathoka kumbaso kuti aone bwino zina. Ndiye ndi ndondomeko imene imakhalapo. Koma chachikulu tinene kuti apapa lero umene akhalira kuja chimodzimodzi zimene oyera wina aliyense amatchulidwira kuti ndi oyera, sitingadabwe patsogolo kuti tadzamva kuti uyu anali oyera. Ngati mmene tikumvera kuti achina Julius Nyerere nakumana naye ku Mzuzu ndi Nsemino anabwera kudzapemphera kuti ku cathedral kumene ine ndimapanga pastoral experience yanga. Anayenda kuchoka ku State House amakaonana ndi Abakiri, ndi anabwera ku chalichi. Fe inenso ndangodziwira momwemo ta president wa ku Tanzania ati ali mu wakale wathandiziratu pamene babama ndithu ndiye zimatheka ndithu kuti munthu amene munakhala naye amatha kupangidwa declare kuti ndi oyera malingana kuti atsatire zonse zimene mpingo umafuna ndi ndondomeko zonse zimene zimafunikira. Starting point akhristu ene yake kupemba. Chifukwa ena nkumangoyembekezera kuti bwanji sakutitchulako agogo athu aja sakuatchula opanda kupemba. Ngati wakukhulupirira kuti agogo anakhala ngati panopo anthu ena nawunikirako akukamba za moyo wa azibale awo. So pamakhapo yambira pamenepo then iwo ajabwerese
pempho kwa episcopi episcopi ayambe ndondomepo chabwino yayi dzimvere mu mtolo akuti konzekane ndithu zimatenga sojuma zimenezi bambo lusikanye tubwerera nkhani yathu ya Papa Leo koma nopano timafuna titaona dicastery ya ubishop ananzomola bambo Chizule kufunika kwa dicastery imeneyi mwina nkutheka ananenaso kuti ndimene kwathandizira kuti adziwike bwino komano timafuna ngati mungayitambasuleko kuti anthu aidziwe tsono kuti zimatani chifukwa ife ndife ma users dicastery imeneyo timangolandira diocese yanu tsopano wasankhidwa mawiki apitawa kunali kupereka ubishop kumzuzu munapita timakumvani timakuonaniso mzithuzi zimatani kwenikweni enamati dicastery congregation liyamanena kuti congregation is a clerical word term. Dicastery is a secular term or a lay term. See one and the same thing. Katika ministry. Minanena bambo ngati tikatenga kuboma. Makhala ngati ministry. Unduna. Kuyang'anira za episcopi. Establishment of where episcopi kupeza episcopi. Komanso advise my episcopi. Kala nawo but different issues yokuza my episcopi. So it was really pakatikati pa episcopi. Which means my episcopi ambiri amamudziwa. Chifukwa yeye had a say amagapa mulomo pakusankhidwa kwa episcopi. So mumwe nofunika kwambiri chifukwa mumpingo lewoti episcopi ndi dzanja la apapa. Sure. Just by the way nthawi zina anthu tima papa akasakhala papa munthu we kind of rate that person kuti ndesa is closer to God now or is next to Jesus Christ now or no he now becomes more a servant than before. That's why manina kuti is a servant of the servants of God. Pamene for sure kungosankhidwa kuti wavomera umadziwanso the work be ahead of you. Madziwanso kuti koma and miyala imene ibwere ahead of you. I can see miyala imene izibwera kwa Papa Leo posachedwa hapa. Nali ndi msonkhano watu langani mtolonkhani wina nambofusa kuti kodi ordination yazimayikhala bwanji kale zambika. So how can one respond to this one? And I mbele zota yankepo so tusomeni ubwera bwa. So I foresee kuti kubwera miyala ndithu koma as you ask kuti bungwe la dicastery zokuza episcopi bungwe lofunikira kwambiri chifukwa it concerns kusankhidwa kwa episcopi amene ndi dzanja la papa kudera chabwino ma particular churches. Particular church which is bamoni konza which is a diocese. They could just close makala episcopi. Kulibe diocese yopanda episcopi kulibe chifukwa chake akamudzoza kapena noti palibe episcopi palibe diocese. Either you are retired or you are an auxiliary, you are still given a diocese. Good diocese ambuye titular diocese. Titular diocese. But diocese ambuye Yohane nalichano. Ambuye Katrum. Imene in actual fact kulibe. Komandisi nalipo umano na anaipangati ambuye vina I don't remember now kuti diocese yawo nalichano koma anawapasa diocese. The meaning is sunga kale episcopo panda diocese. Ndeti kupasa imaginary diocese. So particular church iliyose yo Papa Leo anali amadziwa ukufunika amadziwa manidza mpingo uku kulibe episcopi ukufunika auxiliary ukufunika chani. Chabwino ndiye tafika pa nthawi yonena kuti ationetsera kuti tapeza Papa Leo wa 14 watulukira mawu amene anayankhula mtendere ukhale nanu.
anthu akukambapo zambiri ndi mawu amphamvu kwambiri sindidziwa kuti ndi amphamvu bwanji bambo Chizule. Mawu amene ndi amphamvu kwambiri kodi si mawu amene Ambuye Yesu tu atauka kwa akufa pano tili mu Easter yes. Mawu amene Ambuye Yesu amayambira kunena kwa anthu amene amakumana nawo anali amenewa mene anaonekera ophunzira Ambuye Yesu ali mukachipinda kaja amabisala mawu anali amene oyambirira mtendere ukhale nanu chifukwa chakuti olo tikati tikhale pa dziko lino lapansi chifukwa choti pali evil mwachitsanzo osati chitsanzo chifukwa choti kuli evil ndi zina zambiri zotsamwitsa anthu timakhabe ndithu osawamtendere ndi mawu oti mtendere ukhale nanu peace be with you ndofunikira kwambiri kwa munthu wina aliyense komanso mkhristu wina aliyense chifukwa ngakhale pa nsembe ya misa mawu amenewo alipo misa isanathe ndithu pena pake amadzatiuza wansembe kuti may the peace of the Lord be with you. Maka peace of the Lord ouka kwa akufa amenewo. Ndi chifukwa chake I think almost papa aliyense amabwera woyamba kupereka mawu amene ati ndi mawuso amene akuyenera kuti wansembe o bishop pa nyengo ngati manager nthawi ya Easter aperekere moni. Ndi mawu amene Ambuye Yesu anapereka kwa ophunzira ake peace be with you. Ndithu ndi mawu amphamvu kwambiri koma kwatengera broadly tikhoza kunena kuti ngati papa ntchito imene ayenera kubweretsa kwa Khristu ndi nkhosa zake ndi imeneyo tizikhale pa mtendere. So it was not very surprising kuona kuti atangotuluka anapereka ndithu kuti mtendere ukhale nanu. Chabwino. Moti winanso akadasankhidwa akadatchulaso mawu omwewa zimatengera kuti uyu nanga si anthu aja amakhala kuti they are geared up kuti akhoza kumusankha papa wina aliyense. So wina aliyense amene muja amakhala magazi kuti akatisankha papa sanga ululeti sanga neneretu akanisankha papa nisankha dzina lakuti akanisankha papa ndikalankhula mawu akuti my first speech. So amakhala kuti they already style yake amadziwa kuti Francis sana nene kuti mtendere ukhale. I don't remember that. I don't know kuti anani chakoma sana nene kuti mtendere ukhale nayi. So it depends. Yes. So with him coming to say mtendere ukhale nanu mmene akambira bambo Chizule ndi mawu amphamvu kwambiri koma expected kuti mwina mukhoza kutanthauzira kuti akutanthauza chani munyengo zimene tili ifeyozi because anthu agwirapo kwambiri kuti wayamba bwino chifukwa anabwera ndi mawu akuti mtendere ukhale nanu awi atuwo akudziwa anthu ena amanenerapo abambo kuti posankha papa nthawi zina makadi amayang'anira kuti kodi munthu amene angatenge mpingo kupititsa kwabwino kapena kumaphunzitso ake kapena kumene anthu tikufuna kapena malamulo a mpingo amafuna tisankhe munthu wotani. Pena amang'aniranso kuti kodi zimene wasiya papa amene watisiyayo winayo akapitirize. Nde poona zimenezo mudziko muno pa dziko lapansi pano pali mavuto ambiri kusiyana-siyana. Iyeyo is aware, Papa Leo is aware of that. When he was a cardinal, he was aware of that. Papa Francis was here some issues ambiri migration ya anthu kutoka dera ili kutoka akutamangitsidwa wa Trump wachotsa anthu wa chithandizo chani waletsa and the like. All those things is aware of those things. So ndi zinthu zimene zikuswetsa mtendere anthu ambiri. Ulamuliro wa Trump mwachisanzo wangobwera Trump anthu ambiri so mtendere. So is ndi ochokera dziko limodzi anthu amene. So ine nditakuonjezera motere kuti maoti mtendere ukhale nanu abambo Chikanya anafotokozapo pa nkhani ya mmene munafunsa kuti kodi kuchoka kwawo nkhani ya liberation theology imene amafotokoza nditha kuipanga connect to that. Komanso kuipanga kuilumikiza ndi kusankha kwawo kwa dzina la Leo. Chabwino. Titeloko. Leo maleo ambiri wonse pafupi wonse kwambira woyambirira Leo the first anali munthu amene anapulumutsa mzinda wa Rome
from an attack. Okay. Yeah. So maleo ambiri akhala anthu amene olimbikitsa ufulu ndi mtendere wa anthu kapena chipulumutso mwa njira imeneyoyo. And so papa kamasankha dzina poyamba amayenera kuti ndiye kuti afuna kupitiriza legacy ya papa omaliza amene anali ndi dzina lomwelo. Okay. Ndiye tikatenga Leo the 13th anali opititsa patsogolo Catholic social teaching. Okay. Chimodzimodzi Leo amene abambo anamuchota analembanso document yofunika kwambiri pa human rights yochedwa Rerum Novarum. Okay. Ndiye mmene apapa sankha Leo ndoti tikudziwiratu kuti iwo akutsamira kwambiri ku Catholic social teaching. Okay. Imene imayima kwambiri pa ulemerero wa munthu, pa justice and peace, chilungamo ndi mtendere, komanso mwina mavuto a ogwira ntchito, mavuto a anthu amene akumenyera ufulu, human rights, zinthu ngati ziti zimenezo ziwedi kuyemera kuti papa Leo ndio atsamira kwambiri kumbali ziti kufuna kubweretsa ufulu wa anthu ndi mtendere amene akumana ndi nsinga zosiyana moyo wawo. Okay. So for him to come to say peace be with you, ndiye kuti ine nditha kuyilumikiza ndi kusankha kwawo kwa dzina ya Leo amene mapapa Leo ambiri amatsamira ku Catholic social teaching, bringing justice and peace to people. Komanso kuti akuchokera ku Latin America kumene kumachokera liberation theology. All right. Chabwino. Ndiye taona ndithu kuti wachitapo ntchito zingapo koma kuna dzalengezedwa kuti iyayi akhale akukhazikitsidwa. Is it by 18 May? Yeah. Ndiye zimene akuchita pano sizawo papa, right? Papa sakhazikitsidwa ya. Yeye ndiye wankulu yokosera naye. Alibe amene angamukhazikitse. Amangokhala mphamvu ngomusankhawo. Akamusankha basi. Papa tiyambire kusankhako. Akamusankha papa chimene chimafunikira kuti angovomera. Okay. Udindo kuti ndautenga. Okay. Ndiye akauvomera ngati ali bishop kale basi anthu ena amene amusankhacha amangopereka ulemu kwa iyeyo. Okay. Yeah, palibe kuti mukhazikitsa papa amukhazikitse ndani oti iye is a supreme pontiff. Okay. Ndiye iyeyo pangofunika nkuvomera. Chabwino. Akavomera basi enawo apereka ulemu kwa iye kenaka akaonetsedwe. Ndiye mwambo umene unachitika ndomuonetsa. Koma mwambo woti iye akuyamba ntchito ya upapa. The patron office. Ndiye kuti no akayamba yekha mwambo ndi nsembe ya misa imene akatsogolere ngati mlowa malo wa Petro Woyera imene ikachitike pa 18 pamene mwanena pacha. Ndipo aku Vatican atulutsanso ndondomeko ya activities ena amene achite mwezi umene wa May kufika kumapeto kwake. And ndaona ndithu I think ndimaona kuti aika kuti papa waika ndithu kuti akupita mmalo ofunikira kwambiri fa I think ndimayang'ana kuti akamaliza pa 18 May pa 20 May akapanga ulendo wopita ku Basilica St. Paul kumene ndi kumene kuli manda a Paulo Woyera. Just outside the Basilica pafupi. Okay. Kuli Paulo analinso munthu wankulu kwambiri amene ndi Petro amene anakhazikitsa maziko. Ndo akayamba wafika kumeneko then pa 25 May akupita ku church la Laterano limene ndi church loyamba la Chikristu komanso church imene amanena kuti is the bishop the church la bishop wa Roma. Chifukwa kudziwa kuti papa amakhanso wa dziko lonse Katolika komanso church la Roma bishop wake ndiye. Ndiye mmene amapangira administer za bishop wa Roma ndi ku Lateran Church. Ndiye kuti pa 25 akupita kumeneko atapita kwa Paulo. Kenaka pa 31 pa tsiku la visitation akudzodza ansembe osiyanasiyana. So we see kuti ntchito zimene ngakhale wayamba nazo zili very much attached to office ya Petro Woyera. All right. Ndatokoza kwambiri pamenepo kuti sipano ena kumagamba pali tikumbuka kuno zidachitika ambuye Tambala atabwera
anazatenga diocese koma kunali mwambo wapaderadera waveka pallium ndipo anthu amene akuona zithunzi za papa ndikuzukuta bwino kumati kuyambira tsiku limene anayamba kuonetsedwa papa sanavaleko pallium mwinanso mukhoza kufotokozera kuti ndi chani koma kuno kwathu zinachitika chifukwa tinali ndi mwambo wapadera wa investiture ya pallium kwa ambuye George Desmond Tambala komano zikumveka kuti ndeti ndi pa 18 pamenepa pamenenso azakhala akuvala ka pallium kameneka bambo Louis Chikani pallium. Mwina is it a great issue? Very concerned. Yeah, pallium kajimango koleka muje mkosi. Ambuye George atasankhidwa anakatenga later on ka pallium koma kusekwa na archbishop basi. Who is a pope. Oh yeah. Whether there's pallium or not is also ni maujeni choma kuti mpingo mata avale chonchi. Have you seen how he's dressing? Yes. Tazina mangovala ka ujene kama panga sembe ya misa. Like singa kuti an ordinary chazabo kuma it looks like ordinary. So pallium ndi kanthu kamene ma archbishop amavala nkhosi ndi papa ndi kopangidwa kubweya wa nkhosa kama dalitsika kusonyeza kuti yeyo ndi busa wamkulu. So mabusa akulu alipo awiri mpingo wa Katolika. Pali papayo amene ndi mbusa wamkulu. Ngati mbusa wamkulu amavala kamene kaja kusonyeza kuti yeyo ndi wolumikizana ndi mabishop ena. Ndiye kuti mabishop onse apa dziko lapansi plus mabishop amene ali pansi pa diocese ya Rome. Bishop mbusa wina wamkulu ndi archbishop kapena kuti metropolitan. Metropolitan ndi ngati ambuye Tambala kapena ambuye Nsusa amene amayang'anira archdiocese. Ndiye kuti tikakamba za archdiocese ndi diocese yotchulidwayo imene imachulidwa ndi metropolitan diocese ngati Lilongwe ndi Mass African diocese amene ali ma diocese ang'ono pansi pa diocese major. Ndiye kuti diocese ya Dedza, ya Mzuzu, ya Karonga ndi ya Lilongwe amapanga metropolitan C imene mbusa wake wamkulu ndi archbishop Tambala. Ndiye pokhala mbusa wamkulu amavala nayenso pallium kamene kaja kamaoneka kuti kali ndi mitanda ya black ya kamene ndeno kamene kaja kamadalitsidwa pa manda a Petro Woyera. So ndi chifukwa chake archbishop akasankhidwa sama patsidwa nthawi yomweyo chifukwa amadalitsa mapallium pa 29 June tsiku limene lili limene timalemekeza Petro ndi Paulo Woyera. Ndiye apapa amapititsa mapallium onse aja pa manda a Petro Woyera pamene amakadalitsa ndi amayitana ma archbishop onse amene asankhidwa kuti apita akalandire mapallium. Pamene papa akasankhidwa iyeyo amayamba kuvala pallium yake tsiku loyamba lopanga misa yake yoyamba ya mpando wake. Chabwino choncho limene libambo Louis Chikani nalifunso litembekezere zotani pa 18 kuti tiona chani chifukwa zimene zikachitika ndithu pa tsiku limeneli. Sorry misa yake yoyamba ambakale upanga misa koma ya office ya pa 18 perhaps akavala pamenepo akavala pamenepo anthu akaona pallium akavala pamenepo ngati sitikaiona akavala misa zimene akupanga pano sana vale chifukwa choti sanayambe inaugural mass yake ya Petrine office. For sure I think akachena. So pa tsiku limeneli tikamuona atavala pallium mapapa una machena kwa basi. Alright, tidakali pa zovala zomwezi akuoneka anabwera mwachilendo kwambiri kubwera kudzaoneka anthu timayembekeza kuti angasi zimene timatsuka nazo mutu mwathu zinali zoti zimene timamva kuti tsopano avala white ndiye timayembekeza zona white koma naona pa tsiku limene ndipo chithunzi yes ndipo chithunzi chake chimene chili cha official chimene chatumizidwa Jeniso anavala choncho Pope Benedict imene anabwera kudzaonekera anavala mmene momwe pamene Francis anavala kale white. I think mwina zimatengera kuti choice wa white unali nkati muja unalimwe koma anayika pa ujeni pa so koma official amene akuti ndi manager official picture ndi manager yes mimi natulukira pene paja ndivene paja ka official picture so ndimafuna chimene tingathe kunena nchona kuti mkanjo tikakamba za mkanjo wa papa kasoko
ndi umene umakhala wa white okay. Koma zimene atha kuonjezera pamwamba depending on a function zimatengera mwambo wake. So mkanjo wa papa kasoko umene umakhala ndi 33 buttons ngati ni navala wanga wa black masana wa mabata nanga 33 yemkhala papa wene urubamba utizaone akodi wanu uli ndizi ngati ina na toto mkanjo wa let me say this mabata nina na toto officially mkanjo wa papa wa episcopi bishop cardinal ndi wansembe umaina ukhande 33 buttons chifukwa to signify masiku a Ambuye Yesu zaka zimene anakhala pa dziko lino lapansi. Wa papa umakhala woyera, wa cardinal umakhala wofira, wa bishop umakhala wapepo kapena ukakhala woyera ndi timalinings tapepo. Makamaka maiko amene kuli kutentha mabishop amatovala woyera ndi malinings chimodzimodzi wansembe wa black. Koma maiko otentha amaloledwa kuvala wa white. Sono mabata neo nanga wamfupi ndio tikakhala fupi bambo ndikadzadza mabata kapkanjo fupi. So it's mezo zimene anthu angathe kugwira nthawi zina mkanjo wakhaso kumathawkhaso ndi magube koma njosafunikira kwenikweni. So koma makalaziwo ndamene alufunikira kwambiri. So ndathokoza kwambiri chifukwa sapato ya papa makhala ya red, masokosi makhala white. Episcopi amene amazitsata bwino savala sokosi ya white amati inya papa akavala white mufuna kukhala papa tiziyang'anitsitsa tsopano ujeni walowa ku nyumba iji kumene Papa Francis anoti sakakhalako. Remember Papa Francis anoti akakhala kwina anatseka nyumba imene timati pontifical residence Papal Palace. Papal Palace anayipanga siro Papa Francis ayitsekula tsopano azikakhala kumeneko. That was actually where I was going. Of course pankanazo valayo ndi mmene somwaneneramu. Should we expect a continuation of Pope Francis ideologies? Kuti apitiriza kaganizidwe ka Francis zina apitiriza chifukwa akuoneka akusiyana, zina apitiriza zina sangapitirize. Palibe papa amene anatengeratu zanzake wa mbuyo palibe. Zina amapitiriza zina sapi, ndipo papa ali ndi ufulu kuendetsa chifukwa zimene tikukambirana pa zovala azikakhala nyumba yanji sizimapanga kuti ntchito ya udindo wake ndimeneyo. Zimenezo nzoti za mbalimbali nzosafunikira kwenikweni pa tikanena kuti papa. Koma pa nkhani ya maphunzitso a mpingo alibe choice, alina kutsata maphunzitso a mpingo a Katolika, maphunzitso a Ambuye Yesu, Bible zomenezo ayinotsatira. Koma zoti azivala chani, kodi afuna convoy ya magalimoto angati, asitikali omupanga omuphikira ndani, izozo wabwera ndi yake pana kuti angoenda uku kumana ndi anthu akwa garden uku muli bwanji alibe nazo zina azikoza mkati mwa ndime ifakalowa kumene choncho mwina pali zina achita kukunikira anthu kuti umayisikana mayenda bwino choncho chifake papa ali ndi nthambi zambiri, ali ndi tinakamba za makadinala mabishop amene ali kuno osewa ndi manja ake, Synod of Bishops, Ecumenical Council, Roman Curia, penitentiary, ndi makoti kumene kuja zonsezo ndi nthambi zake zosiyana-siyana zimene zimamugwira dzanja. Ndimafuna timalize program yathu mafunso osewa kwambiri pamene pali mtima wa anthu aku Africa, akhristu aku Africa komanso kuno kwathu ku Malawi, ndi nkhani imene inautsa mapiri pachigwa, nkhani ya kudalitsa maukwati, not kudalitsa koma kudalitsa anthu amene ali maukwati amuna okhaokha amene Africa and Asia inanenetsa kuti no, koma zikuoneka kuti Papa Leo akubwera ndi maganizo angati omwewo, chifukwa yankhulapo kale kuti amakhulupirira kuti
ukwati ndi wapakati pa mwamuna ndi mkazi chifukwa nachoka konse kuja kukambirana za kuperu chikhalidwe chawo zonse zichataona zija plus kaganizidwe kamene akupangaka titero kuti mwina tipumako mtendere ukhale nanu ndi umenewu kapena timalize program kuti nkhani ya fiducia supplicans tinalimo muno tinayiona kuti ngakhale kalata imeneja fiducia supplicans sinasinthe chiphunzitso cha mpingo kapena kuti mpingo tsopano yamba udalitsa maukwati amuna okhaokha kalata imeneja inatsindika kuti ukwati uli pakati pa mamuna ndi mkazi basi koma inkakamba za kudalitsa munthu simple blessing zimene inakamba ndi zimenezo ndiye ngati nkhaniyo ingabwere ku Roman Curia kumene so inachokera kuti ingathe kusintha kaya I doubt it, although chifukwa a simple blessing malinga ndi kudziwira ine theologically I think it can be given to anyone including sinners. So and that letter inakambapo zonena kuti ngakhale anthu amene ali pa mitala mutha kuadalitsa simple blessing osati kudalitsa ukwati wawo so that one Papa Francis sana sinthe china chilichonse nchifukwa simunaone olo wansembe wena aliyesa atadalitsa ukwati wa ma homosexuals even kunja ako you are right kulibe kuti anthu awiri amene mukuaganizira kuti amuna awiri mukuaganizira kuchita zachibwenzi angobwera osangobwera limodzi nkungogwada wina nkuti abambo dalitseni winanso abambo dalitseni sikuti kudalitsa union yawo so tikawerenga katekisimu wa Katolika omvera amene muli ndi katekisimu wa Katolika mukawerenge katekisimu article number 2357 2358 ndi 2359 ndi zimene zikukamba za chiphunzitso cha Katolika pa nkhani ya makwati amuna okhaokha kapena akazi okhaokha yoyambayo ikukamba zoti makwati awawa sangavomerezedwe olo zitavuta zitatani yachiwiriyo ikukamba zonena kuti anthu amene ali oterewa amabadwa mwina ena otere ena atere mpingo uli ndi udindo wayang'anira mwapadera mwachikondi komanso mwa compassion ndipo inayo ikuwawuza kunena kuti iwonso akuyitanidwa kuti azipewa chimo just like munthu ina aliyense sindepo kuti unabadwa choncho sinde kuti ukuyenera kuti uzitani uzipanga zimenezo chabwino Habemus Papam ndi imene inali title ya program yathu timalize Bambo Lucy Chinganya. Concluding remarks. Malize program isindi. Mwina ine ndimalize ndi mawu amene ananditsalira. Chabwino. Mawu amene ndili nawo poti timakambirana za papa. Nimeona ngati mwina mundifusa koma simunandifusa. Nthawi. Nkhani yake ndiyoti ena amakamba kuti apapa akuti ati ndiwoyera abambo anakamba pomo benthula. The Holy Father. Why do we call apapa the Holy Father? So apapa sikuti yeyo ngati munthu ndiwoyera office ya apapa mpando wawo udindo wawo ndiye oyerawo chifukwa chakuti mpando anakhazikitsa ndi Ambuye Yesu amene ndi oyera. So when we say the Holy Father timapanga refer to the office and not to the person as an individual. Ndiye awawa amene alowa pa mpando ngati Cardinal Prevost ali ndi munthu ofoka ali ndizofoka zawo ndipo muzoona azitipempha kuti zapempherera ndipo tikamapanga udalitso tikamapapisa timapempherera chifukwa cha chimenecho ngati papa ngati munthu ali ndizofoka zake but the office is holy. Therefore we say the Holy Father because he's the one leading the office panthawi. Tokoze kwambiri kuti tinali limodzi programu iyi Bambo Elias Chizule komanso Bambo Lucy Chikanya chifukwa choti mwana kuti ndikutseka tsopano ndende kutseka. Hayi mukuzotseka ndithu. Zikomo. Hayi tseka ni program. Ine ndi Sam Kalimba ndikuti zikomo kuti tinali limodzi lero timaonikira nkhani yokhudzana ndi upapa umene wabwera posachedwa pambuyo pa imfa ya Papa Francisco ndipo tapeza Papa Leo wa 14. Zonse izi kupatsirani muno mu programu ya Catholic Perspective kumveka pa 104.0 MHz FM komanso 104.2 MHz FM tikumpezekaso pa website www.radioalinafe.com komanso pa YouTube tingosecha ndithu pamenepo kuti Catholic Perspective ndipo mupeza murumene mukufuna. Titokoze kwambiri Lester Muhone muzithuze
zikomo kwambiri tikumanenso kuma programu ena usiku wabwino.